Gila, adem banget. Ini kipas dari Gojodok. Ini cakep banget. Kalian langsung bisa klik di logo keranjang. Ini kipasnya lagi ada promo. Harganya itu bisa berubah sewaktu-waktu. Dan ini udah ada lampu LED-nya di sini. Jadi kalian tahu berapa persenan baterainya saat ini. Nih, cakep banget. Langsung aja digercepin sekarang juga. Ih, gila, ini solusi banget sih. Apalagi buat cewek-cewek yang tempatnya itu sering kepanasan, pakai kipas dari Gojodok ini aja, kalian pasti auto senang kegirangan.